Ya ini namanya ekstro enak. Ekstro enak. Abang ya guys, aku punya loh. Mau. Sini, makanya kamu harus jadi batu. Kalau nggak betul batu, kurang batu. Nggak mau tua. Takut kenapa? Ya enggak. Ya muda terus. Iya. Astagfirullah. Apa sih adik gila? Astagfirullah. Iya, kenapa pakai baju ibu? Soalnya Takia maunya Anya di bawah. Maunya? Anya di bawah. Oh, karena di bawah nggak ada bajunya Takia, jadi Takia pakai bajunya ibu gitu. Kan di atas Enggak. Tadi masanya kan mau turun. Semuanya udah turun sini. Nah, terus Takia temen di atasnya gimana? Terus dia udah Takia begini aja.